Bekkunore juju aro patturu turu, aja gorong bekkun gom ago bul. Te ecche hoboran olode Changma unotte ekkan dol mane suhobor. Mui je aja gorong tumi bekkune sunyo bul. Te iyen mane di tin din obo mane puron news. Te puron oleyo hoyekjonotte mane ei news-an new obo, karon jara Facebook laron bekkune hono, bekkune udu ei post-an no lungegoi, aro bekkune English madi no janon, bekkune post gocchon video no ejon. Senotte mui chesta gorong mane 2-3 minute-o bidire ekko video banebar. Te ibe olode mane Tripurattun, Gumati, Silasirittun ekko Chakma guro, Kinet Chakma gabucche. Te mane UPSC exam-o through di mane IFS main je exam-o age sibe clear gocche, mane Indian Forest Service je jar jongol age tara mane san. Te ibeyo mane ekka tough exam. Te ekkunu mane tar mane personal interview gan bagi age. Te ittun sene sei amar ekkan mane sigana dorkar, amar je gabucchegun agon, amar ekkan dedication aro je sojjo dujjo thana dorkar, aro dangor dangor mane sobon amar thana dorkar. Se dangor dangor sobon ani mane fulfill guribatte pebatte amar mane Changma gabucche gaburi agon, gurogun, tarare mane higher studies te tara mane iye gora puribo, inspire gora puribo, monobol, bolabol di paribo, jahate ami mane edikken All India je service ba iyet Indian je forest je service age, sekken iye mane ama Changma gurone di paribak. Senotten je amar je gabucche agon, youth agon, gabucchegun, gurogun, taratte mane ekkan je message olode mane bekkune hard work gottak aro se loge loge success obatte mane focus guri dak. Te mane UPSC ho ba competitive exam, siyani mane dedicatedly mane dole dalen sojjo dojjo gurine didak. Te ekkunu je Kinet Chakma age, ibe do mane age mui tare social media-t do no degong, mane no sinong. Te oi pare huri haje manuchun no sinon ubul. Halitte life-ot mane juro guri mane lega pocche, ekkunu pass goccheyo, adame adame mane deje bideje tare sina sina docchon. Senotte dangor goal ekko lage aro siyan mane tole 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 ham gorana dorkar. Te ekkunu do je Kinet dangu age, tare bekkune mane manje juju aro patturu turu aro sadhubad mane dedon. Karon te mane ekko aro Tripurattun Changmagunor nak aro mane ojol guri dilo. Tripurattun agon, halik Mizoramottun ejo IAS, IPS, IFS mane directly mane oi no aron. Te sidu do CADC pana oye balok bojor olo, 50 bojor olli. Te 50 bojoro bidire do at least iye 10-12 bo IAS, IPS mane banana dorkar elo, mane bani para no jai, bek sansadanani theneyo. Te iyet Arunachalot agon talented guro, taleyo halik mane sidu iye nei. Mane bek odhikarani ejo no pan, siyanette mane bol theleyo, buddhi thele mane bol theleyo mane se iyegan nei, se pottan tara idu nei. Te ekko hojoli je bap-ma agon, bap-ma gune mane po sabagunore mane monobol barei didak, tara pogunore aro jigunore jadi nek mok lobatte mane tarare mane iye bolo ju no gottak, karon ecche hile dega jai graduate oboyo, post graduate oboyo, ekkana iye 20 bojor, 22, 23, 25 bojor huri huri loiboyo bap-ma gune mile, milere bej morodore mane force gora doron mane boja, boja, boja. Senotten amar je sikkotta manuj agon, tarar mane amar message di puribo, iye amar bhante dagi agon, tarai mane tara desonat mane siyani mane add gora puribo, iye po sabagunore hinguri mane balet guro jai, hinguri gom sikke dikke lega pora di jai, je buro buri agon, tarar mane bolabol di puribo. Karon mor ekko somajje agede, te ekko post graduation gorer first year, tare mane ta iye ta ajudo hissu noi, ta boronga bo bele hoide mile huddur lega sige, mile mane pori ebak, siyan hole thik noi. Te jiddur pare gom mane lega segedak, gom gom mane higher study jedak, Changmagune mane mujungedi jedak. Te Changmagun guro ho, buro ho, gabucche tin bucche je jidu thai, mane mujung ekka akso gele jattore somajjore picche piri mane ring sana dorkar. Karon ami jekke success obong, success ole bekkune mane tarare madat tulon, siret tulon, bekkune sadhubad don. Te se poredi tarar mane ekkana picche puri sana dorkar, picche piri sana dorkar. Te aro se loge loge idikken gurogunore iye man somman bari dena dorkar. Te ei news-an jedok viral ona dorkar elo, sedok viral noi, mane ekko dine mane lugi jiyegoi. Senotten judi funny video, pajalami, goba soba video ole malen pur maj tige din tige mane viral obo than, mane share ugure share. Hintu gom news-ani hub hom manje share goron, hom manje san. Te jai hok, jiddur hok late guri oleyo, tare mane patturu turu aro juju janang, aro tare tatte mui sadhubad gorong. Mane etto mej ama jatto aro mujung akko jokkoi, te ecche IFS mane te clear gocche. Oi pare mujung dinot te IPS, IAS obogoi, karon te ei exam-o te pare. Hene? Te ame oi pare tare 2-3 bojoro bidire tare mane IAS, IPS officer hisebe aro tare degibong. Te mui je sunyong ta babayo bele IAS, mane sekken guri sunyong, hijeni oi noi. Te jai jiddur ok, Te edikken mane gom podot jadeyo gom sujug lage, aro settun mane bap maro support lage, nijor joggota ano logole bap maro mane bolabol aro siyan ekkan environment lage. Te jai hok, jidurok ama Chakmagun, ami do jansankhya hom, politically ami sedok powerful nei. Te amar baniya uno dokke, Jain dhormo uno dokke, tara hom ole hintu tara majon tenga bola, senotte tarare mane Indian politics-ot important di jai. Ama Changmaun ami jansankhya hom, senotte hissu important no don. Amar mane ekkan guri pod agede hi, amiyo dangor dangor mane educated odong, bor bor post-ot jedong, tenga bola ba gom gom podot jeinei success odong, sekke amare jattore ringi sebak. Te iddur mane ta through di aro ta news channel bole bole ta news channel loge loge hoyekkan mui je tomare hoda holung nijor personal view, iddur honne mo video bo nijor thum gorilung.